khut hi teng a neu cik khat a liam pen tui hu lut hiam na hi ci ve vai cianga na kia pen tawm pak thei lo e maw. In tawpna thu ngen ni cih hi nai lo maw. Nai tam nai lo hi lai ve. In Topa hoih ngiat mate. Ama khe phunga tutu thei dinga damna ang pe lai. Tua i biak Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tu laitakin pawlkhatte siluang gei a tu dinga, pawlkhatte cina gim gei a tu dinga mate. Ei pen Pasian khe phungah a tu i hih zen hampha liuliau lua hang. Topa hoih hi kei tungah cih pulak ngiat ni maw. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi i pawlpi sungah cih pulak nei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Halleluiah. Ka innkuan sungah maw. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah. Halleluiah, halleluiah. I pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah, Topa hoih hi i pawlpi sungah, Topa hoih hi i pawlpi sungah. Halleluiah, halleluiah. Tua hoih tawntung Topan minthanna tang tawntung ta hen. Amah i phat hangin ah phat cim thei lo mate, phat cim ngei lo, cimtak teng cih bang om thei ngei lo. A vanglian Pasian i phat ciang nuam semsem, ama hoihna i gen ciang nuam semsem mate. Ama khe phungah tu in thu i nget ciang zong nuam semsem mate. Khum zungzung, khum ngaungau a cih pen a man lua hi. Tuni na vekpi un hoih sitset uh teh. Halleluiah. Kei zong hoih ing. Ka khedap. Nunga ko Buffalo ah a mawk zekai hi lo. Hih khedap la a pai kik hi zaw kai ve vua. Nuhuai a cih, numei president nu in ah, Sianu, zan nia khedap hong pia ding ka cih ko hi lai-a, an huanin buai kei man lah in. Nong ciah kik ka lungdam lua cin. Korea khedap a bulh hi zen kai ve. Tua hih khedap hong pia maw. Hih khedap hong pian tua khedap thak pen kei a dinga tuni nipi nia a khat vei ka bulhna hi cih tua hong gen nuam ing. Tua hi-in ah cikmah ka bulh ngei loh mate. Zekaina i cih zong mate a hoihna om veve maw. Khedap thak ngah nadinga zekai cih pen, hih pen neda lopi a man, Korea pana min khak zel e, khedap khak zel in tua a zuak sawn hi-in ah a tawm man bang hi vet lo maw. In hih bang khawng tawh Topan hong zem nuam lua na hi zen ahi ve. Ei pen, tekta guaita hang, hi mahmah nawn khang ci ta leng Topan hih tawh kilawm lai ve tawh ka tanu hong ci hi zen ahi ve. In Topa hoih ngiat. Tuni Pasian kammal pulak dinga kong teel Lai Siangtho pen, Mate a lian 16. A lian 16na na na lem vo. A lian 16 a neu 24na hong sim ning. Niahbihna pan hong pan ning maw. Mi khatpeuh ka nungzui a suahnop leh ama deihna bangin gamta nawn loin a singlamteh kisuanin hong zui ding hi. Tua ciangin ah Luka a lian 14 a kibang pian mah bel hi veven maw. 14 ah 26 maw. Kei kiang, a patna pan, 25 pan sim ning. Mi tampi takin Jesu hong zui uh a, Jesu zong kihei-in amaute kiangah, 26na, kei kiangah a hong pai mite peuhmah in a nu le a pa, a zi le a ta, a sanggam numeite le a sanggam pasalte le ama pumpi mahmah a nial ngam kei leh keima nungzui suak thei lo ding hi ci. I simkhiat a kammalte Topa in i tan ciat a dingin thupha hong piaksak ta hen. Hih lai-ah nungzui cih pen amah nasem dinga sapna hi zaw lo in ah, amah a um mate, amah a um, amah a muang, amah nungzui tinten ding, amah up cihtaka um, amah muan cihtaka muang, ama deihna banga nungta ding cih, cihnopna hi zaw hi. Tua hi in ah, i Lai Siangtho simnate en le hang bangteng na gen hiam cih leh, Jesu in ka nung hong zui nuam mite, ama deihna nial ding ci mawk mate. Ama deihna nial ding, ama deihna nial ding, a ngaihsutna a hoih lote nusia ding mate. Kizo ngiat a zui ding ci. Hih Luka 14 i simna sung bangah bang ci hiam cih leh, a zi a ta ci mawk ahi ve. A nu a pa, a zi le a ta, a sanggam numeite, a sanggam pasalte le ama pumpi mahmah nial ngam ding ci mawk ahi ve. Tuate pen ka nungzui suak thei ding hi ci ngiat. Tua ahih manin ah, tua i Lai Siangtho simna tawh kituakin i thulu ding pen, Jesu nungzui ding mate. Jesu in a nungzui ding a ei hong teel nungzui suahna cih tua thulu guan ni. Tua hi in ah, hih Luka Lai Siangtho sung mah bang na ci hiam cih leh, Jesu in ah a nungzui ding a sap tak ciangin ah, ama sungah nungta ding mate, amah um ding mi a sap tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, pawlkhatte pen, Pasian sungah nungta taktak ding cih lungsim khensatna tawh a kalsuan ding mi pen lunggulh hi. Tua hi in ah, Luka a lian 9-na bang na om hiam cih leh en le hang, Jesu in ah ka nungzui takpi dingte a lian 9:50 le, hih lai-ah. A lian 9:59, a neu 59 maw? 59, 60 cih a tawpna dongah na om suk ahi ve. Bang ci hiam cih leh, Jesu in ah midang khat kiangah kei hong zui in ci hi ci. Ahi zongin amah in, Topa aw, kei va ciah, kei hong ciahsak inla, ka pa hong vuisak masa in ci hi. Tua Jesu nungzui ding ci-in ah, Jesu in sam a sap ciangah ut, ahi hanga hong ciahsak in, ka inn hong ciahsak phot inla mate, ka pa va vui phot ning ci-in ah, ngen hi. Tua leh Jesu in phal lo mate, phal lo in ah bang ci hiam cih leh, kei ka nungzui nuam takpite mate, tua bangah paulap a nei lo mi hi ding hi ci ngiat ahi ve. Paulap nei, va ciah ding in ah, a pa khawng, a cin a gim khawng hi ding, tua a vui phot ding cih pen, bang hun a si a, bang hun ciang pai kik ding cih kigen thei lo mate. Tua hi ciangah Jesu nung i zuih sawm a, amah i up sawm leh pen, a hun zong kaikai lo ding mate. Tu le tu a khensat a, san pah a, zuih pah a, nuntak pah ding ahihna hong genna hi. Bang ci hiam cih leh Jesu in misi bang ahi mite in misite na vui ta hen ci lai ve. Nang ahih leh va pai inla Pasian ukna thu va hilh in a ci hi ci. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, Topa aw, nang ka hong zui ding hi, ahi zongin ka inn a te mangpha hong khaksak masa in ci. Inn a cih ciangah neih le lam tampi mate, lunggulhna, lunglenna, nusiat ngam loh tampi tak, va nusia phot ning ci-in ah na na ngen leuleu maw? Tua ciang bang ci hiam cih leh Jesu in ah, lawi lo khawhna mate, lengletsan kawma, kalsuanna tawh na na gen hi, hih a nuai-ah. Tua bang bawng lo khawhna len kawmin a nunglam a en mi pen Pasian ukna tawh kituak lo hi ci. Tunin Pasian sungah nungta ning ci-a khensatna i neih nop leh ama nungzui i sawm ahih takpi leh pen, i deihna khempeuh nusia dingin ah, Topa deihna banga kalsuan pah ding a cihna hi. Ei pen nausanten kawm mate, i nungsang khawng ngaihsun kei, nunghei kawm nuam, a Jesu la zui nuam cih dahna i kalsuan cianga hi thei lo, khensat vilvel ding. I nusiatte nusia mate, tua banga i kalsuan leh, tua pen Pasian ukna tawh kituakin Pasian deihna tawh kituak hi. A khatna pumpi deihna nial mate, pumpi i deihna nial ding. Jesu nungzuihna ah pumpi deihna nial ding. Deihna, pumpi deihna i cih pen nopsakna khawng hi deuh mate. Gentehna, biakpiakna pai ding sangin ah inn ah lum hithiat ding ci ahi zongin, tua banga i deihna pen nial zaw dingin Pasian deihna lama kalsuan zaw ding. Gamtat hoihna cihte mate, tuate pen thupi sak zaw dingin ah zui ding. Tua ciangin ah a hoih lo gamtatna cihte pen nusia cip ding. I pumpi hong bahsak thei mate, Pasian sungah i hat theih nading hong bahsak thei nam khempeuh nusia ding. An ahi lo nate ah sum na zang kei un a cih danin ah, an ahi lo nate, i gil hong vahsak ahi lo, i tha hong zawmzawmsak, i sisan hong tawmtawmsak mate, teep le muam ahi zongin, a tuamtuam kham theih guih theih ahi zongin, tua teng khempeuh nusia ding. I deihna pen ci le sa deihna limlim nusia dingin ah Pasian deihna banga kalsuan ding hi cih, tua a deihna hi. Tua ciangin ah vanleng a lentak ciangin ah, vanlai a lentak ciangin ah, bangci dia, bangmah a mai-ah om kei le nuamtaka pai lengleng thei maw, leng thei in ah deihna hong tun thei. Ahi hangin ah vanlai khatah meilompi phu kha leh tua pen vanleng kia thei mate, kia thei hi. Tua hi in ah i nuntakna sungah Pasian deihna banga i paipai laitakin ah, Pasian deih lohna khat i tuah khak leh tua in i nuntakna hong kiasak thei maw. Tui tembaw tung, tembaw pen tui tunga pai dede ahi ve maw. Tui tunga pai hi napi in ah, tui tawh kisawhkha hi napi in ah, tua a tembaw sungah tui lut leh a tembaw pen tui-a tum ngiat mate. Tunin i leitung i nuntakna sungah i kim i pam ah na tampi tak puk theih, tuk theih nading tampi tak a omte khempeuh pen i pelh theih zah a pel a, i leitung deihnate nial a i kalsuan ding thupi mahmah hi. Rom ah a lian 8 a neu 13 ah bang na ci hiam cih leh, Kha Siangtho huhna tawh mate, i leitung deihnate nusia in, Kha Siangtho deihna bangin nungta in kalsuan ding hi hang ci-in na gen hi. Upna lamah a thahat eite in ah upna lamah a zawngkhalte pen huh in panpih in ah tua bangin ah kalsuan khawmto ding hi hang ci. Jesu in a nungzui mite in leitungah a lungsim pianzia bangci dih a, a leitung lungsim deihna khempeuh pen phiatkhia khin ngiat ding hi ci. Galati a lian 5 neu 24na ah na gen hi. Jesu nungzui ing a cite in ah leitungah a deihna, ama i deihna bangah a gamtat nopna khempeuh nusia ngiat ding hi ci. Tapidaw suak masa tampi takte i gamlam khawngah zong mate, a leitung deihna nusia lua kisa a, Pu Pau Suante, Pu Thuam Hang i cihte khawng bang a haksatna tuah dan uh pen a inn a lo nusia mate, tua khua sungah kitengsak nawn lo i cianga nusia, khuapihte tui lam, tui tawi-a a tui lam totna uh mate, amau kitawnsak nuam lo. Lo lam khawng zong tuam neih ding cih khawng hi ngiat ahi ve. Tua zahta a Jesu nungzuih ding mate, na khensat velvel ngam in ah, tuni cianga eite adinga upna i pa mate i etteh dinga na na om uh hi. Pu Vial Nang bang zong mate, amah ukpi hun lai ahih cianga, biakna kikhat a om ding cih thu mate. Tuni dong leitungah bel tua dan bei lo mate, communist gam khawng zong tua dan mah, ukpi hun laitaka upna kikhat a om ding, dawi biak le biakhawm ding cih dan a om. Tua hun laitakin ah aman USA pan ci mai ni, gamdang panin ah missionary te tungtawn panin Pasian itna na phawk mate. In Jesu nungzuih ding na khensat ahih manin ah, amah pen cikcih khawng lau cih taka i lau. A gei bang pai le hang, a dawite nong bawh pah le a kilawm dana i ngaihsut mate, i lungsimah om pen. Tua kuam hi nang om nading ci khua hausaten mate, khua ukpiten hih lai hi nang om nading cin. Tua koih, a sicip dinga kikoih hi ta leh, a nungta Pasian a om lam kilang lua mate, si vet lo. Tuni ciang dong ama min mah kilo mate, Tonzang ah nasia takin ah innpi bang kilamin ah, oxygen khawng bang Pasian a dinga, aman a hu hih lai munah hong sang ahih manin ah, tuni-in tua hangin ah ama omna munah oxygen mi tampi takte in huih dika mate, taksa zong nungta a, kha zong a nuntak nading ci-in ah Tonzang khuapi sungah kivaihawm hi. Leitung pumpi deihna a nial lua, Jesu deihna banga a nuntak tak ciangin ah, tuni dongin ah mite etteh le mite genin na na om hi. Sia Khampite bang amau pu ahih cianga, in amau sungah Sia Khampi bang Pasian nasem hi pah, tua ciang a naupa i tapa Sia Thangbawi bang zong Pasian nasem dinga kipia cih dan. Tua danin ah Pasian um masa ten thuakna na neih mah bangin ah a nungzui na na om hi. Tua ciangin ah pumpi deihna a nial ding, pumpi deihna nusia ding. Tua khit ciang nihna bang ci hiam cih leh singlamteh pua ding mate. Na singlamteh pua in ka nung hong zui in hi lian ahi ve. Singlamteh pua cih ciangin ah, singlamteh takpi nisim a mate, i nungzang a va pua a kalsuan kei ding cih na hi sam lo maw? Singlamteh cih pen haksatna na hi zaw maw? Singlamteh i gen ciangin ah Jesu thuakna mate a lim khawngah i muh mah bangin ah, gikpipi puasak, tamveipi tukpih mate, khua-ul sisan a luang, a sisante, a teipite a dawpna hangin ah sisan hong bawkhia ziahziah in, a nungah a puakna tua tawh hong kihencip in ah, thahna hong thuak in ah, sihna hong thuak mate. Tua bangin ah eite hong gupkhiat, hong tatkhiat nadingin ah nakpi takin ah ei a dingin hong thuak ahih mah bangin, ei zong Jesu nung i zuih tak ciangin ah tua singlamteh pua zui ding hi hang. Jesu nung zui i cih tak ciangin ah a nuamsa pah leh mate, a tawldam pah ding na hi het lo. I mai-a paipan a thuak mahmah ei zong a thuak ding mate, laphuakten zong na ci. Na mai-ah lim nga a om leh a lutunga khupa phawk in hi lian mate. Haksatna na thuak leh mate, nangma a hong thuaksakpa phawk in hi lian. Tua ahih cianga singlamteh pen nisima ei zong i puak ding mate. Haksatna i thuak ciangin ah, aw, kei a dinga hong puaksak om khin ahih manin ah, kei zong ka thuak ding hi ta ve e ci-a, tua danin i ngaihsut leh i puak hong zang dingin hong puak nuam ding hi cih gen nuam hang. Tua ciangin ah a thumna ah, na khempeuh nusia mate. Dena ka cih mah bangin ah, nu le pa nusia ding, zi le ta nusia ding, inn le lo nusia ding, neih le lam khempeuh nusia ding hi lai ve. Neih le lam khempeuh zong nusia ngam ding. Tua banga zui ding. Peter in mi khat peuh in ah a neih khempeuh nusia kei leh ka nungzui suak zo lo ding hi ci ngiat hi. Tua cihna pen i lungsim khempeuh pia kei leng kizui zo lo ding mate. Dena chairman pa Lai Siangtho sim mah bang, Pasian pen i lungsim khempeuh tawh it ding, za a za tawh it ding, za 99 hi lo, za a za mah tawh it ding. Tua hileh i ma pen hong pai pan ding maw? Na khempeuh nusia ding a cih cianga iplah kiauguau nei lo ding. I lungsimah iplah kiauguau i neih cianga nuam vet lo mate. In hih lama lama vang lo, ahi lai lah kileh kik taktak lah hi sam lo mate. A lai laka ciani kei a om mate. In Lai Siangtho Mangmuhna sung khua zong sa lah sa lo, vot lah vot vet lo in om kei in. Na vot le vot vet ding, na sat le sa ding mate. I zuih le zui takpi ding. Tua Pasian in a deihna hi. Tua hi-in ah Peter in ah, Topa Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, kote in na khempeuh nusia in, kote in na khempeuh nusia in kong zui uh hi ci na na gen hi. Marku a lian 10 a neu 28na na na gen hi. Kote in na khempeuh nusia in nang kong zui hi ci na na gen hi. Paul in ah bang ci hiam cih leh, Philippi a lian 3 a neu 8na ah, Khrih Jesu ka Topa ka theihtel nadingin na khempeuh upna hi ci, na khempeuh supna hi ci-in ka ngaihsun kei hi ci hi. Halleluiah. Tuni in ah Jesu zuihna hangin ah na khempeuh nusia in ah tua pen supna hi peuhmah lo hi ci-in Paul in na na gen hi. Paul bang pen Jesu nung a nak zuih zia pen bang ci hiam cih leh, amah pen thongah kikoih, mate, Pasian thu gen thei lo ding hi pah phot thukham. Ahi hanga hih Pasian itna pen note, mate, a vak kawikawi inla, mi khempeuh Pa min, Tapa min tawh na tuiphum inla ka nungzui na suaksuk in ci mawk hi. Tua i cianga hih Jesu itna a thei khaten pen gen lo a om thei lo, mundanga va puaksawn nuam lo a om thei lo. Tua i cianga Pasian itna va gen kawikawi, va gen kawikawi, mun tuamtuam a gen kawikawi tak cianga thukhun tawh kituak lo na kiman thong ke zel, mate, thong pana suahtakna Topan pia zel. Tua cianga kalsuan zel, tua bangma matna thuak zel, a sihtan donga Pasian nasem, Pasian nung a zui Paul uh hi. In Sia Do Khup in a lai-atna genna bang ci hiam cih leh, Paul uh pen amah thongkia in ah tua pana Pasian thu, lungdamna thu a genna hanga thongkia in tua pen teidan kipia ding. Amah pen bang ci dia, i banga a ngawnga tan in ah tua pen a ngawng ahi a lu lam pen thumvei kikhuksuk hi ci. Mun khat ah khatvei ta khawl. Tua cianga tuk leuleu mun khat ah khawl. Tua khit cianga tuk leuleu in ah mun thum a khawl hi ci. Tua mun pen nidanga bangmah om vet lo ci. In tua munte ah, tua thumvei ta a khawlnate, a lu a khawlnate ah mate, i tui nam ngiat hi ci, tui phul hi ci. In tui bang phul liang hi ci. Tua hi in ah, Stephen mate, Sawltak a lian 7na sungah zong na na om. Amah bang zong bawlsiatna mate, Jesu nung a zuih mana sihna, thahna a thuak masa penpen Stephen ahi ve. Tua hi in ah bang om hiam cih leh, Pasian itna thu tangko a kalsuan pen mite in thah le mat dinga a na pang hi in ah, a kithah ding laitakin bang om hiam cih leh, Jesu in a ompih zia. Min that ding hi ta. Tua le vantung lam a dak to leh Jesu dinsa in nuihmai in mu hi ci. Tua pen Lai Siangtho siamte na gen ciang bang ci hiam cih leh, amah bek hi lo, hong ompih ing, hong thuakpih ing cih a lahna, a na dawnna hi ci-in ah min gen hi. Tua hi in ah, Jesu nungzuihna hanga mi tampi takte in na na thuak. A na thuak mana eite hun cianga thuakna om lo a mate, suakta taka Pasian phat thei. Nidang lai-a thu um masaten suakta taka Pasian phat thei vet lo. Ngasa lim pen Pasian umte i na meih le khana dan ahi ve. Tua pen kei Pasian um hing ci-a kiho ngam lo, zawmah khit lai khawnga maw, kiho ngam lo in ah a kimuh uh cianga leivui tunga, leilaka hih ciang ngasa lim a soih uh leh, tua pen aw, Pasian thu um, amah zong Pasian thu um ahi ve maw, cih dana kithei kiaukiau hi ci. Tua zahta hi in ah, thu um masaten, a na phu masaten nakpi taka a na thuak ciangin ah, ei a nungsanga um ta ve in, um ta ve in cin. Crusade khawng bawl mate, camp khawng bawl, um zo nai lo lai mate. Um zo nai lo lai. Tuni in ah, a na thuak masate, a na phukhia masaten pen nakpi takin na thuak in ah, eite adingin ah limpha in na na om uh hi. Ka nung hong zui un cih Jesu in ah tamveipi tak na na gen. Nungzui cih pen nisima i nuntakna ah ama deihna banga nuntakna pen nungzui kici hi. Jesu nungzui a cih ciangin ah amah thei a, amah it a, amah um a, tua banga kalsuanna pen a nungzuihna a na ci hi. Ama tungah kipumpiak ding, note in keimah na hong teel kei uh a ci. Keimah in note kong teel uh hi, kong teel hi ci. Halleluiah. Tuni in ah en teel masa lo hi den mate. Aman vanto khom nuam nusia a, eite muh theih dinga, eite teel theih dinga amah hong kipia in ah, tuni ciang dong in ah, eite in ah i teel man in ah hampha hang a, a teel thei nai lote pen Pasian kiang pana nopsakna cih pen a ngah kha nai lo uh hi. Tua hi in ah, Pasian in ah bangci hiam cih leh, kei hong it unla mate, ka thugente zong mang un ci hi. Tuni in ama thugente mang a i zuih a ahih nak leh ama lungdamna na na hi gige hi. Buddha a cih khat in ah lai-at hi ci. Kei ka sih khit ciangin ah, ka sih khit ciangin ah, kei nong phawk kei zong in ah ka thugente na na phawk un ci in ah gen hi ci. Jesu a pen tua hi peuhmah lo. Kei hong um unla mate, kei hong it unla, keimah hong muang unla, ka thugente zong na na zui un ci. A nungzui suah theihna dingah tua bangin ah na na gen hi. Tuni in ah, Jesu nungzui ahi ei a tate pen, ama sungah nungta a taten pen i zuih theihna dingin ah i pumpi deihna nial ding mate, i lungsim i deihna teng nial ding. Singlamteh pua ah ama nungzui ding. Na khempeuh ama tawh a kituak lo, a kilawm lo khempeuh nusia dingin ah i zui a i kalsuan leh ama lungdamna hi pan ding hi. Johan a lian 15, neu 16 sim leng bang na ci hiam cih leh, 15, 16. Note in kei na hong teel kei uh a, ahi zongin keimah in note ka hong teel a, note va pai-in a kimang tawntung ding gah a gah dingin ka hong seh hi. Halleluiah. Tuni in ah, en teel masa hi lo, aman hong teel masa. Tua ahih manin ah tuni in en amah um a, a nung i zuih a, i kalsuan tak ciangin ah bang a ci ding a hong deih hiam cih leh, gah a gah ding a hong deih ngiat. Galati sung khawngah bang na ci hiam cih leh, kei hong itten gah gah ding hi cih na na gen hi. Tua pen bang gah ding hiam cih leh, itna mate, itna gah, lungduaina gah, migitna gah, cih tampi tak itna gah na na gen ahi ve. Tua khempeuh pen ama nung a zui mite i gah ding na na hi hi. Ei a tate i gah ding hi. Korin Lai Siangtho ka sim nop lai. Korin nihna Korin masa hi ei, Korin masa a lian 6, a neu 19na hong sim ngiat. Bang om hiam cih leh, na pumpi uh Pasian in a hong piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un ci. Tuni-in ah ei pen kua neihsa ci a hia le, hih Lai Siangtho in? Pasian neihsa hi na, i sunga bang om ci a hi? Kha Siangtho hong teng. Tua Kha Siangthote ngaih cianga ei deihna banga nungta nawn lo dingin, tua Kha Siangtho i deihna hong lamlahna bangbanga kalsuan dingin nungta ding cih tua deihna hi ve. Tua i cianga dena Galati a lian 5na sunga gah gah ding a cih pen tua hi pah hi ve. A hoih gamtatna dikna gah ding cih hi mawk hi ve. Dikna, migitna, hoihna, lungduaina, itna gah ding. Tua khempeuh i gah leh Jesu in ah, aw, hihte pen mi thupi, mi citak, mi thuman ka nungzuite hi ei ci-in ah hong tel ding, hong thei ding hi. Jesu in a nungzui dingte pen thu hilh ahi ve. Bangci hilh hiam cih leh kiliansak kei ding cih bang hi lo. A nungzuite khe silsak mate. Tua pen bang a lahna hiam cih leh kiniamkhiatna a lahna hi ve. Kei, aw, a siapi hi ngei, kei Jesu hi ngei, ka nung hong zuite neu bawl ni ngei cih bang om vet lo mate. Kiniamkhiat. A neu zawte thu zong mang mate. Tua bangin ah a kalsuanna pen eite adingin lim hong lak gige hi. Pasian um hing i cih hangin ah, ei a upna hat a kisate khawngin upna a hat nai lote pen a um tawmte khawng, a piangthak tawmte khawng pen va talkaih to gawp di cih bang hi lo in ah, itna tawh mate damtaka kangtaka tonpih a kalsuanpih ding cih a gennopna hi. Tua ahih manin ah, Pasian i upna A hoih lonate, nusiat ngamna tawh zong kalsuan ding, i lungsim deihna, ei deihna ahih leh, a hoih lo lam hi den zaw, mihing ahih leh a hoih lo lam hi den zaw. Tua ahih manin Kha Siangtho ki-uksak ding, Kha Siangtho deihna bang i kalsuanna ahih leh, Pasian lungdamna ei tungah om ding a, ama lungdamna kimu ding hi. Tua ahih manin ah, na khat peuhpeuh ama adingin sep ding ahih leh zong, huai kaikai lo ding, piak ding ahih leh zong pia pahpah ding, sehna lut ma a mate, pia pahpah ding, sep ding ahih leh zong Pasian na sem pahpah ding, huh ding, huh theih ka dam leh zong huh pahpah ding mate. Tua Luka a lian 14na, a nung lamah bang hiam cih leh, mi khat in lungdamna ko hi. Tua le tua lungdam kohna a theih ding, a ban a ban a, a hun ma tek a, USA dan a mate, a hun ma tek a ka hi tu kol ba gen kol. Tua ciang a, a mi sak pen bang hiam cih leh a hun ding ciang a, okay, tuni, ka tapa ompih ding cih dan a hi mate, a tuamtuam ka au lak tampi tak um na zongin a, tua mun a lungdam kohna mun a kuamah pai ding lo hi. Tuni in ah i nuntakna sungah, Jesu in i nuntak ziak ding hong hi, a nungzui dan ding hong hi. Bang cia? Hong hi pen. Tuna volume kuia kuia, tuna volume kuia. Tuni in ei zong tua dan a worship leader pen ma. Worship leader mai pen. Tuni in pawi bawl ding a sak ding sak ding a. Om, nga, nga. Oh, 25 maw. Okay, okay. Ngaihsak lai ding. Ngaihna, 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 lai pak ding. Cikmah a theih ngei lohna, pengbaw tawh a kha kha hong zin, cikmah a kuamah theih loh, i Kawlgam khawng hong tung khia mah ci. Hong tung khia. William Carey cihte khawng, tunin ei kiang lamah hong paite khawng, ngaihsun le. Om takpi mah a, itna in hong zongkhia a cih pen man takpi mah hi cih pen ka sungah kipsakna maw. Tua hi na tunin en nuam tak a banga Pasian itna te tel a, galsuan theih nadingin amau pen nusiat tampi tak nei a, hong kipiak tak en Pasian itna te tel a, amau na tampi tua banga om tak en Pasian itna te tel a, ei pen mi hangtha mahmah. Topa lungdam ung ci a lungdam i kohkoh ding hi ngiat hi. Halleluiah. Lungdam. Lungdam kohkoh ding. Nidang a Pasian thu um masa te na te. Kua zang tui a, kua le khat pa bang. A khua uh pana kihawlkhia in ah, amau khua le tua a pai nading khua khat pen tai thum bekbek kigamla ci. Tua pen zingsang phalvak tung pana a paikhiat pen khuamialpi cianga tung ci zen ahi ve. Bangzahta lungsim natna om ding mate. Tua zahta a khuapihten bang ci, a hausaten, na Pasian maw, na nusiat ding le hih na inn ah om ding, koima pai lo ding, na nusiat kei ding le hih khuasung limlim ah om thei lo ding ci-in hawlkhia hi ngiat mate. Tua pen Pasian nasem ding a kipia zong hi nai lo. A Pasian thu um ding takpi tua zahta kibawlsia hi phot. Mah zong pusuak ngeungeu a ngaihsut tam luai di ven. Lungsim na lua mate. Thuak cih taka thuak tua banga pai. Nai thum a kigamla pen, ei hileh themkhata tun ziau ding pen nitak khuamial cianga tua khua khat tung pan hi ci. Tua bang zahta a inn le lo, inn nuam lo nuam teng hong nusiat tak cianga, Pasian itna mi kimin, khamtung lamah mate hong thei toto cih dan hi pan. Tua ahih manin ah tuni in ah, Pasian nungzui a i kalsuan sawm ahih leh, amah i upna le amah um dingah i khensatna le i deihna teng nusia a, i deihna, i pumpi deihna, i lungsim deihna, i huaihamna, i zon neih le lam, i deihna teng khempeuh nusia ngam sitset a i kalsuan leh ei pen, Pasian i lungtuak, Jesu lungtuak nungzui hoih hi pan ding hi hang. Paul in bang ci hiam cih leh, na khempeuh nusia i neih leh i lam nusia i cih hangin i nusiat tam lo a, ama kiang panin a thupha i ngah tamzaw hi ci. Halleluiah. Tuni in ah en, Pasian deih loh khat i nusiat ding haksa sa vauvau, khenglah vauvau kei mate. A Pasian in a tamzaw a thupha hong pia lo ding pen, i khenlah khempeuh zong tuni in, a khenglah het nawn lo dingin a nusia zo ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho i sungah hong got ahih mah bangin tua Kha Siangtho dahsak ngei lo a, Kha Siangtho lamlahna bangin nungta in, Topa deihna bang nungta in, ama minthan nadingin ah a nung a zui, Jesu nungzui hoihte ahi dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam. Pasian kammal pulakna tua zaisak ni in ah, i tawp nadingin ah la khat sa leng. Dena i sa thei deh. Ua, Tedim labute bel, a tamzaw khangnoten kisa thei khol lo e maw, amau paw thakthakte kisa thei zaw in. Tedim labu khat singlamteh lam hong hilh a cih tua kong teel hi in ah, i sak theih kei leh zong nih vei bang sa mai ding maw. Sa ni in ah tua khit ciangin ah thungetna le thupha piakna nei ni. Bang hang hiam cih leh tun June kha Topan hong zosak hi ta ahih manin mate, i lungdam ngiat bangmah lo kal ah a zo toto Topan hong hisak. lamte lak ka khial khak leh, singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciang in nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Topa mai ka muh ciangin lungtai tak, lungtai tak tua lam tawn ding kong kipan, ka lungsung phatna tawh kidim. Singlamteh, singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciang in nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Sih kitheihna lam tawn ka ciahsuak ding hi. Kitheihna tawh ka ciahsuak ding hi. Topa dotsa lampi mah a dawn ding ka thato thei leh, Pasian inn sung ka kha teng ding. Singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh, singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciang in nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh lam hong hilh. Singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciang in nuam semsem ding. Mailam ka pai ciang in nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Halleluiah. Nungta ka biak uh Pa Pasian, nangman na tate hong tonpih in, tuni ciang dong kithuahpih in, biakpiaknate zong Topa patpan hong kithuahpih in, nuamtaka gualzawhna hong musak na hih man na tungah lungdamna kong puak uh hi. Amen. Pa Pasian, nangmah hehpihna ko a dingin kicing ngiat hi. Oh, June kha sung tawntung zong Topa hong tonpih in, oh, lamsuk ka pai hun uh zong om a, lamto ka pai hun uh zong om ta leh, nangman nong tonpihna hangin Topa, tun June kha nipi bang a zo ka hih man un ah na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, nangman, oh, na tate nangma nung hong zui dingin nong sap na tate Topa, citakna thumanna tawh a kalsuan dingin nong deih a, nang a dingin a gah dingin zong nong deih a. Amen. Oh, Topa aw, nangma i lamlahna bang a nungta ding nong deih a, tuni ciang dong, oh, Kha Siangtho ka sung vuah hong tengin, Kha Siangtho lamlahna bang a kalsuan ding nong deih a, nong tonpih a, nong kalsuanpihna teng lungdamna kong ko uh hi. Amen. Oh, ci le sa deihnate nusia in, neih le lamte nusia in, oh, hoih lo khempeuh nangma tawh kituak lo nate nusia in, Topa a thakin nang a dingin a kalsuan pawlpi mimal kim hong hisak ta in. Amen. Oh, Topa, maikal ah zong tua bangmah in Topa biakpiaknate nuamtaka nei thei dingin na tate hong tonpih ngiat ta in. Amen. Nong makaihnate hang ka lung uh dam. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khrist hong gupkhiatna thupha le Kha Siangtho hong lamlahna tu le a tawntungin note tungah hong om den ta hen. Amen.